Ini dompet gua mah pakai hilang lagi. Duit segitu-gitunya pulang ke rumah. Ini takut ngomel. Duh, mana ini gua nyarinya kemana lagi ya? Ujung Putra, ngapain itu? Ini nyariin dompet, dompet gua hilang. Emang di mana? Di rumah kayaknya. Bilang di rumah, ada yang di sini. Lu pakai nanya. Udah tahu gua nyari di sini. Kalau gua tahu mah tuh lupa, bukan hilang. Ya ilah, bang, dompet hilang dipusingin. Ya gimana orang pusing, Cal. Gua kalau pulang ke rumah diomelin sama bini gua. Kan beras tinggal semata. Orang punya beras. Ya udah, sekarang lu jangan pusing-pusing, ikut gua lagi sekarang ya. Kemana, Cal? Apa ada duit? Boleh juga itu, Cal. Ya. Ayo, daripada bini gua ngomel kan di rumah. Bener bener bener. Eh, kira-kira ada orang pada di rumah, Cal? Ada, biasanya belum berangkat kayak gitu. Oh iya, noh, ada bocahnya gitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, lu, duduk, duduk, duduk. Ngomong ada apa? Malam-malam lu berdua ke rumah gua. Begini, maksud datangan gua sama Ical ke sini teh mau minjem duit. Malam-malam ke sini cuma minjemin duit. Gimana tuh kira-kira ada lah lu minjem cepeng sama ini? Ya minjem malu-maluin gua lu, minjem cuma cepet. Juta nih ada. Lu lagi sama Cal, minjem duit? Iya, tadi gocap, gua ada mah. Ya, emang gua orang susah. Siapa minjem duit cuma gocap? Gua kayak mau gak? Nah boleh tuh. Ngambil lu dompet. Mau aja banget sih ini dompet. Kelas tuh tinggal balikin lah. Kalau mau dompetnya tebel jadi susah cabut. Boleh boleh boleh. Kayaknya kenal gitu dompetnya. Coba bisa tuh, bisa tuh. Lu mau sanggup lu beli dompet mahal kayak gini mah. Iya, langsung beli tuh. Lihat lu gua beli jauh-jauh ini mah. Wah, orang, ntar dulu, lihat dulu itu dompet. Dompet mahal ini mah lu mau sanggup ini ge. Orang percaya gua, coba coba lihat dulu. Wah, dompet itu tuh gimana tuh bini lu? Wah, bener ini, Wan. Dari sore gua nyari ini dompet, pulang ke rumah orang berani ternyata di lu. Ini dompet. Gua menemu di jalan. Ah, ya dia kerok.